ngati mulungu ndi dziko litandipatsa mpata kuyendetsa dzikoli ndidzalamulira dziko limwe mphamvu komanso mopanda zibwana. Sindidzasekerera corruption, sindidzasekerera zinthu zachibwana. Tatopa ndi umphawi. Ndo wanga mprogramu we madzulo ano ndi Dr. Daniel Dube amene ndi President wa Nationalist Patriotic Party NPP. Olemekezeka President, mwatilemekeza kwambiri and welcome home. Zikomo kwambiri. Ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti tapeza mwayi woti tibwere pa programu yanu yotchuka komanso mwayi waukulu komanso kuti tilankhule ndi mtundu wa Malawi. Iwowa Dr. Dube ndi dokotala ndipo akhala nthawi yayitali ku America, afika sabata ino kuchokera ku America. Ndinu ndani Dr. Dube? Amene wawa Dr. Dube malingana ndi a prophetess 2 months ago, miezi iwiri yapitayo, amene ndithunda busa amene wawa amene wawa ndithu analosera kuti 2025 president amene akudzawina ndi amene Dr. Dube. Anali ku America koma pano ndi kuti abwerako. Ndiye tione kuti uloso umenewo. Anyway, ife timangonyamula mauloso onse chifukwa ena akulosera kuti ndikabambe, ena akulosera kuti chawere mweyu, ena kuti ayi DPP, ena kuti ndi Dube. Ndiye tidzaona ma fake prophet pamapeto pake. Anyway, in trouble. Ndineyo ndikhamba lya Mulungu ndinampa chimene Ambuye andiyankhula ndine dzina limene Ambuye anena anani makuwa kumva amva chimene zimwe Mulungu akulankhula in the name of Jesus Christ. So dzina limene Ambuye apereka la munthu amene akulamulira dziko la Malawi dzina limenelo ndi Dr. Daniel Dube. Ndinampa katatu dzina limenelo kenako ndichoka pa line. Dzina limene Ambuye apereka la munthu amene Mulungu wamusankha amene wina kale chisankho 2025. It's a new face, it's a new name. The man's name is Dr. Daniel Dube. Dr. Daniel Dube. Dr. Daniel Dube. In the name of the Lord, in Jesus' name, amen. Ine ndi Malawi wapapata ndithu. Okay. Kumudzi kwathu ndi kumangochi. Okay. Abambo anga ndithu ndi Angoni. Ndakulira ku Lilongwe. Okay. Ndinapanga skulu yanga Kwabwera Secondary School, ndinachoka kumeneko ndinapita ku Chancellor College, ndinachoka kumeneko napita ku University of St. Andrews. Scholarship yanga ina yatetsedwa ndinali refugee mnthawi ya Dr. Hastings Kamusubanda. Okay. Ndili Nyamata ndimatsutsa boma. Ndachoka kumeneko ndinapita ku University of Edinburgh. Kuchoka kumeneko ndinapita ku United States kumene ndinakapanga specialist training ku East State University, kenaka napita ku Stanford University kumene nakapanga postdoctoral training. Ndine specialist wa ma specialty atatu. Kuphatikiza zina ndi zina ndingati 5. Padakali pano ndakhala ndikugwira ntchito ku United States ngati intensivist, doctor wa matenda akayakaya komanso amapapu. Doctor wa matenda akayakaya komanso amapapu. Ndithu kutanthauza kwake ndikwakuti anthu akadwalitsitsa kwambiri kuti matenda achafika poti munthu yatisiya amabwera kwa ine. Ine ntchito yanga imakhala kuti ndabwezeretsenso moyo. Okay. Ndithu muchingerezi timati intensive care. Okay. Koma ndimapanga mu intensive care musi muli ma specialty yangapo amenenso ndili ndi ukadaulo ngati neuro intensive care, medical intensive care, surgical intensive care, zonsezo ndili ndi upangiri. So kumene mwakhala zaka zingati ku America? Ku America ndakhala 19. 19? Okay. Ngati dokota? Ngati dokota. Okay. Moti muchita practice mpaka lero? I'm a practicing physician. Panoba ndale ndikubwera ndakabwera. Achizandale tikamba. Komano before musadabwere ndiye kuti munali mchipatala chanu kapena mmagwira chaboma kapena mmagwira I want to understand udokotala wanu. Okay. Ndakhala ndine consultant physician. Okay. So ndi company yanga imene ndimachita consult muzipatala zina ndi zina. Ndi anthu angapo mwina amene ndimagwira nawo ntchito amene apita zipatala zina. Koma kwenikweni ndine contract physician. Kupitirira yapo ndakhala ndimapanga telemedicine, ndimapereka ma services
on internet ndi matenda kufunsa mandifunsa ine koma kweni ndine consultant woti ndimachita consult for zipatala zosiyana ndine ma contract ndi zipatala ziwiri ka zikulu koma ndimaitanidwa zipatala zosiyana ziwiri zake ziti ndimagwira ntchito ku Women's Hospital ku Houston koma so ndimagwira ntchito ku Iowa ku Mesa One Medical Center ndi system ya chipatala za Roma. Ndiye akuti kumene kwa sinu dokotala wa masewera zomvekazo kwamakamba kuti dokotala wa mphamvu. Pantchito yanga pa chipatala ndine sing'anga womaliza. Ndine sing'anga wa sing'anga, doctor wa ma doctors. Doctor of doctors. Doctor wa ma doctors. So kuzokhala kuti nda neuro intensivist kuyang'anira patient izokhala kuti iwo aliruka dawo lomwe ndilibe koma zikavuta mabwera so thandizani patient atisiya tipange bwanji. Kapena mwina akuzokupigwa kukhala patient wa trauma ziwalo zambiri zaonongeka asing'angaja anota munthu tikwanza kukonza koma ine mutithandize kuyang'anira patient. Koma mu general medicine ndi timabwera tungata abapanga cardiac arrest amabwera kuchipatala cha timautasiya timabwera timauyambisanso ndi kumwezeretsa munthu moyo. Ndithu so 19 years muli dokotala ndili sing'anga okuti chicho chabe sing'anga chabwino udali bwanji ulendo moyo wanga wonse ndakhala ndikufuna kukhala sing'anga and mukati sing'anga udokota mukati sing'anga tunde mukhanga wazitsamba usiwazitsamba sing'anga wa Chingereza ndakhala ndikufuna kukhala doctor moyo wanga wonse and sinakhale kuti chili chili chonse ufuna kupanga ndale ndakhala ndikuchita support kukhala political activist nkhani zokhudzana ndi azimayi nkhani zokhudzana ndi ulumali ma issues osiyanasiyana amene amachitika mdziko mwathu muno ndakhala ndikutenga mbali koma mzimu wanga ndine doctor of medicine. Doctor of medicine. Ndimakonda kukhala doctor, ndimakonda pa patient. Ndine mphunzitsi ndimakonda kuphunzitsa medical students, ndimakonda kuphunzitsa anamwino, ndimakonda kuphunzitsa ma specialist or subspecialty osiyana-siyana. Kumbuyo ndithu timawina ma award mphunzitsi wapamwamba ndimawina ma award kuchokera ku ma patients, ndimawina ma award kuchokera ku zipatala kunena kuti mupereka ma services amphamvu. Ndithu ndiyeno tinamva kuti mufuna tidakuonenani pa television pompano chifukwa mudachita hayala kuti tiulutse mutatenga I think mutatenga registration certificate dokotala wa mphamvu choncho doctor of doctors ndiye mufuna kuzisiya zonse zija kubwera kumudzi kuno kudzayamba ndale mzimu wanga sukuona kuti ndabwera kudzayamba ndale. Ngati munthu woti ndili ndi ntchito imene ndimagwira ndili ndi njira yanga yopezera chuma ndili wokhutira kwa basi ndili ndi mabizinesi anga ku America ndili mabizinesi anga ku Malawi kuno ndili ni munthu wodziyimira pandekha koma chinthu simufuna kudzadya misonkho ya Malawi chinthu chimene funso lomwalimba ndipo kutakhala ndili nzanga ndipo kutakhala kotero ndikhoza kunena kuti ndikhoza kudzagwira ntchito ya president kunena kuti salary muzipereka kwa anthu aulumali anthu ovutika sindikubwerera kudzala olemera ndili mkatundu wanga proceed ndithu chinthu chimene chandipangisa kuti ndibwere ku Malawi ndikukhala ndi nkhawa komanso chisoni kwambiri kuona mazunzo amene Amalawi akukhala nawo. Ndaona dziko langa likulowa pansi lino linali dziko lonyada anzathu a Zambia, Tanzania, onse Rwanda ndanali pansi pa ife koma ndaona dziko likugumuka kweni anthu umphawi kusowa chakudya kusowa mankhwala mzipatala ndikuona ana ku university akutenga ufa kupita nawo polytechnic ife timadya nsomba zokazinga nyama masufle munene mazira timadya ife chandimvetsa chisoni kunena kuti mavuto onsewa akukhala ngati kuti ife akuluakulu tilibe nawo chidwi tili wosangalala kunena kuti tikuyendera magalimoto akuluakulu tikhala nyumba zabwino ana athu akupita masukulu abwino tikadwala tikumapita zipatala zakunja ikafika nthawi yachisankho
tipereka ka t-shirt apa kachitenja koma dziko sitikulabadira. Ndaona utsogoleri opanda chisoni kuchipatala tili ndi mawu timati empathy. Okay. Yeah. Kumata kukhala ndi nkhawa nthumazi kulowa msapato kuvala nsapato zanzanga nkunena kuti abanda yawa sinzanga koma zinthu sizikuyendera bwino ndikuona ndithu utsogoleri wosalabadira. Izi ndaziona muzaka 30s kukhala ngati kuti amalawi sakuganiziridwa. Mchizungu timanena kuti they are a necessary tool to get to where politicians want to. Pano ndikukhala ndithu ndi pemphero la mphamvu kunena kuti ndigwire ntchito ndi amalawi ambiri ma civil servants amene sakukhutira ndi zimene zikuchitika, majaji amene anena kuti yayi msagonje dziko litilimange, ma technicians amalawi amene anena dziko litilimange. Ndi ine ndadzipereka kunena kuti ndikhala munthu amene nditsogolere revolution imene ichitika ku Malawi. Revolution imeneyi ichitika ponena kuti tilimbana timenya nkhondo yofuna kugonjetsa kulephera. Okay. Ndithu. So why forming your own party? Chifukwa ena akananena kuti mwina mungu kuno kuti ndizipani zina zambiri. Chifukwa chani munaganiza kuti mpaka muchitolembetsa chipani. Osango join na ndanzani bwanji. Chabwino. Kumalawi kuno kulizipani magulu osiyana. Pali ma briefcase parties. Anthu amalembetsa chipani kutenga certificate nduma zungulira ndili ndi anthu apa ndili ndi anthu. Cholinga chona limwena udzalandire kaunduna. Pali anthu ambiri akuyang'anira mimba yawo kufuna kulowa ndale kupanga chipani, mwina ena kuteteza ma business awo, ena mwina kuthawa milandu. Ine chipani sinangolembesa certificate ndili ndi anthu takhala zaka ziwiri tikupanga ma structures zikunosera Malawi. Okay, muli ma structures kobas boma lililonse ndili ndi committee yathu, ndili ndi ma constituencies, ndili ndi magulu osiyana anyamata ma business mavenda tili nawo, ingakhale magulu anyamata akabaza tili nawo, ma Rastafarians tili ndi nthambi ndithu, disability Malawi tili ndi nthambi, rural Malawi amalawi paliponse ndili nawo, ndili ndi chipani ndithu cha Tanzania. Mwina kondi apo kuno ku Times matha kuona anthu athu akupanga msonkhano ku Palombe nkupezoti akubweretsa anthu 2000 gulu la disability rock. Pano pati kunena pano kupangidwa misonkhano Malawi chipani changa spontaneous, so kuti ndikupereka ndalama ayi kapena kutenga mabasi kupita ndipanga misonkhano muyiona kuti doctor manena alizoona ndi chipani chimene ndapangira chipani changa ndichonena kuti ndikufuna kunena kuti philosophy yanga, kaganizidwe kanga, nzeru zanga ndi masomphenya anga amveke paokha. Ndikulemekeza kunena kuti pali amalawi amene ali ndi chipani amene amaganiza ngati ine kamene watikhoza kusemphana kuganiza koma cholinga chawo akufuna kuthandiza dziko la Malawi. Amalawi amenewa ndili wokonzeka kugwirizana kupanga nawo mgwirizano. Chimene sindingapange ndichonena kuti ndili ndi njala yofuna kukhala president choncho nditenga satana kupita nayo mbedi. Kutengaje? Nditenga satana kugona naye mbedi mwake sizingatheke. Kula satana. Ngati uli mbava ndikuona kuti dziko likuonongeka. Nkupezeka kunena kuti iwe kukukomera sukuona vuto lina linonse. Musayese musandimbire phone unena kuti tipange mgwirizano. Palibe chifukwa china chilichonse chopanga mgwirizano ndi munthu ngati mgwirizanoyo ngati munthuyo alibe kukhudzidwa ndi kusauka kuvutika umphawi mavuto amene dziko la Malawi likukhala nawo. So choncho nkhani yakulu ndi imeneyo. Koma mwina mundilole kunena kuti ndingoperekanso maganizo mmene ndikuyionera migwirizano. Okay. Mukumbukire mgwirizano wa achilima ndi achakwera tonse alliance tilibe ndondomeko legal framework yopanga mgwirizano. Constitution yathu sikunena chilichonse cha alliance, tinanena 50+1 koma mulibe chilichonse mu constitution. Ndisinagwirizana ndi chipani china chilichonse, ndikufuna kuti pakhale legal framework, and framework ili chonchi. Round 1 tonse tavota, pa round 2 tinena kuti inu mwapeza mavoti awa, inu mwapeza mavoti awa, ine ndikufuna mundipatse unduna awa, ine ndikufuna vice president, ine ndikufuna president. Chabwe zimene zija zikuyenera kuchitidwa ratify ndi zipani
Okay. ndikuchita mu constitution mwawo zikachidula ratification imeneyo kunena kuti zipande zavomereza imene exhibit 1 kuti tagwirizana, exhibit 2 tikuyenda kupanga draft kunena kuti zimene tagwirizana zija ndizo. Chimene ndikufuna ndichonena kuti tikalowa mboma article 1 business item number 1 ndikufuna kuti constitution amendment, ndikubwera constitution amendment yonena kuti ngati tagwirizana zakuti zichitike. Ndikufuna the president to be restrained because in Malawi we have a very poor history of working together. Yeah. I can go to Justin Marewezi, I can go to Joyce Banda, I can go to Chilima. Once you are in power, the vice president or the alliance does not exist. So wakufunika kunena kuti the president now akhali ndi ulemu kale kaja amakhala uli president wina chisankhweka. Yeah. Nthawi ino ayi uli mboma ndi munthu wina chifukwa wakuthandiza. Yeah. Munthu uyo ayina khandi ma rights mboma muja. Ndikuena khandi ma rights. Also you cannot so negotiation, you are not delegated. Ngati munthu ali vice president is not delegated. Komanso is not a delegated duty, not in an alliance system. Okay. Ndinabwera inifanyo ndi makhulupirira kuti mukamange nsomba kumangochi. Ndabwera inifanyo ndi makhulupirira kunena kuti kwathu kumangoni uku tufuna kuti mukatipangire mafamu. Ndiye mubwere pene waja president ndo mango panga zawo. There must be consequences. Okay. To restrain the president. Second, these consequences are more constitutional amendments zimene kufuna. Ndikufuna to even to attack the power of the speaker of the house, to restrain them as well. Kunena kuti sangachite toil the business ya parliament. Ngati president sakusatira zinthu za mu alliance pakhale automatic parliamentary procedures triggered by the minority. Okay. Kunena kuti president simutsatira izi stage tipanga so that president azikhala mantha kunena kuti president ukhoza kutha chifukwa chonena kuti sindikutsatira zinthu za chifukwa chabe sindida wine ndekha. Sindida wine ndekha. Okay. Taona nachili. Ndifuna mega farm. Ndifuna institutional reform. Ndifuna million jobs. Chichitika cha zero. No consequences. That is disenfranchisement. Yanthu amene anamvotera Chilima. So chimene chofunika ndichonena kuti amene akulowa mu alliance ma policies awo achitidwe amalgamate in a final document and umene ukhale mgwirizano. So tikamati tipanga mgwirizano ndifuna kuti aliyense adziwe kunena kuti where I stand. Ndikulankhula ngati mtsogoleri ndifuna kuti dzikoli lipite kutali. Chifukwa kupanda kutero iyi nyimbo igule tapangayo wapitayo azichitika nthawi yonse. Yeah. So kwa iwo amene akufuna ama alliance ndikuwauza kuti musayina na mapepala round 1 isanachitike. Aliyense akudziwa unena kuti once a person wins, there's no legal document. You can't even go to court. So that's it's not binding. It's not binding at all. Koma tipange framework, legal framework. The first agreement ikayonena kuti agenda 1 of business is constitutional reform to recognize an alliance and to define kukonza kuti alliance itsipanga bwanji komanso kuona kuti zigwira ntchito motero. So ndi chinthu choti ino ndachiganizira kwa nthawi itali. Ndi mutu mwangamo sikuti ndikungoganizira kunena kuti galimoto nyeti na masuti ndi anthu akuthamangira galimoto. Ndikufuna kuti dzikoli tikamalitsiya likhali dziko lonena kuti ma generations amene akubwera azana kuti makolo athu anakonza chinthu champhamvu zikuchitika pano pa zinthu zibwana ndipo sindili okonzeka kungoti kusayina mapepala kunena kuti adifa alliance ayi. Yeah, makes a lot of sense. Koma chipani chanu cha Nationalist Patriotic Party chaima pangodya ziti. Choyamba. Yes. Kulowa mboma. Food security is number 1. Okay. Number 2, economic reforms. Kusintha ma monetary policies. Nemuone kusintha simuona mabasi, simuona malori. Ndi anthu. Siruona mabasi, siruona malori. Muona ndithu kuti akubwera anthu organic and local. And ndikho zopita boma lili lonse kaya kunsanje kaya kuneno kaya kuchikwawa kwina kuli konse ndi chipani. So this is not a briefcase party ndi anthu. Mwatenga kuti? I've been working for 2 years. Kuti? In Malawi, I've got a full pa telefoni kuchokera kwa America? Of course. Pa telefoni kuchokera kwa America. Chifukwa this is the first time mwabwera
No, it is not. It is not. I've been in and out of the country. Oh, Yeah. Mwakamubwera? I've been in and out of the country. Mwajinunu? Mwajinunu? Okay. Yeah. Why mwajinunu? Yeah. Ukafana kupagalwa chiwewe suonetsa ndodo. Ino ndachero. Ine fena ngoni. Oh, angoni. Ngoni. Angoni. Ukafana kupagalwa chiwewe. Yeah. Sudan suonetsa ndodo. Fama gulu macha. So, pafunika kupanga zinthu mwandondomeko. Munaona nyumba ino kuti munachiona chiswe chikuyenda munyumba kuti chikugwetsa nyumba madzango zilira cha nyumba yacha yako kuti chiswe tichaononga nyumba ndimenda kwirira ntchito. So all the structures are there. Boma lilonse komanso executive committee ndi chipani ndithu cho president. Chimene sinimafuna kupanga. Sinimafuna kupanga campaign ya mtala. Okay. Yamwe mwani kuima paya ima padedza atube ima kulilongwe yaine ndithu inali yapansi yoyenda pansi timapita kumidzi tikulankhula ndi mafumu tikulankhula ndi anthu a mizikiti tikulankhula ndi anthu a chalichi tikulankhula ndi anthu a misika ndikulankhula ndi anthu a ulumali ndingokupatsani chitsanzo kukasungu ndili ma MP5 awiri mmodzi ndiwoti samaona wa visual impairment following our disability. Just chitsanzo, that's exciting me. Ndipeta chita create. Kuti amene afuna uyimira? Amene afuna uyimira. Okay, mashado amene. Mashado. Mashado. Azmai, mashado, onena kuti anayima anagwa pano pati kulandira zina zoti zosekesa zoti tiulule pa TV. Ena akaona kuti ifetu tinaluza ma primary kwakuti mutitenge. There's a lot of excitement about our party. Pali ndithu sindinaone excitement yotero sinapange kondali koma there's a lot of excitement. Kwa ine ndikunena kuti amalawi akufuna hope. Campaign yanga ndi ya hope. Koma tundali za kumalawi zadziwe ndithu. Mumazidziwa? Siza ku America twins. Siza chizungu izi. Kuno kuti ndi chola. Mulimba adube. Ndingokulongosolera ndi chitsanzo chimodzi. Yes. Nditatera pa airport. Ndinachita haya la nyumba. Ndachita haya la nyumba ndapita ku police. Ndachita haya a police. Kuna ladza ndichite guard. Armed guard. 11 o'clock in the middle of the night. A police akuita ndilo kuti abwere kweli theater. I had to run. Mtama ngotenga twanga kupita kufuna kwa cabin. I know that nonsense. That is the nonsense I want to finish. Okay. Yes, ndikuika moyo wanga pachiswe. So I've written my will coming here. I've written my will. I'm coming here. Awo ndi mapeto. Ngati wina wakaorganiza kuti ndikuopa ndikuopa ayi. Asindikuopa mpwena. Ajena police malipira. These were people we had paid. Tilindi GR, tilindi agreement koma munthu boma la thunthu. Full government. You have got a presidential candidate. Mugwa mchotsera security pakati pa usiku. This is what is happening. You know what? I don't want to prosecute that. Okay. Your problem. Yeah. Koma, that is the nonsense I want to end. Ndikufuna dziko likhale dziko la solid. Ndale zathu ndi zazikulu kwambiri. Mavuto athu ndi akulu. Koma economy ili pansi. Ndifambawi. This nonsense has no future. So I'm here because I really want to change things. So Yesu Kristo sana varauja corona wami. Sana kwa kulia. Kumatuka tukula makazi. That is a necessary price for salvation. That's a necessary price for peace. Dziko linolo tiona kuzoti uje ufulu suwa ulele. Tizozo ndikudziwa. Komanso ndikufuna ndikunena izizi kunena kuti ngati pali wina wake amene organiza kuti violence muyangana kwaone ngati pali wina wake akuganiza kuti violence kapena kuopseza ndi chinthu choti chawina chisankho aganizenso kawiri. Malawi adzakhala pano mpaka kalekale amalawi tatopa tikufuna kuti dziko lilisinthe ndi pakhala zathyola ngati pali wina amene akuganiza kuti akhoza kuwina masankho ndi violence aganize kawiri sizichitika amalawi akudziwa zomwe zikuchitika mdziko mwathu muno. Ndikupatsana papa nzeru za Solomon. Mwanayu uiti ngawe pakati ine ndikuti aitengani mwana jaji akuti mwanayu mpatseni apatseni anena kuti tengani mwana. Awa amene akufuna kuononga dziko la Malawi kubweretsa zipolowe kubweretsa violence kubweretsa intimidation amene wonse anthu oti akuyenda kukhala atsogoleri Malawi ena Malawi akudziwa andi zimene sizololero. Ine ndikhala pano ndionetsetsa kuti chilichonse chofunika kuti chichitike. Abanda mudziwe mzimu wanga ndimagona mulungu ya patient kuti samwalira mpaka kumapeto. Ndimathakosa kona 18 hours. Angakhale ndili mwana ndili ku secondary school ndimagona 3 hours 4 hours. Sindigonja ababa
chimene chikutivuta kwambiri ngati dziko ndi nkhani ya chakudya. Muli ndi maganizo otani pa food sufficient? Abanda food sufficiency, self-sufficiency, taigawa magawo okwanira 4 or 5. Choyamba tikufuna kunena kuti tilongosole dongosolo la mbewu. Zikuchitika ku Malawi kuno, alimi kukwera kwa mtengo ya mbewu, kugula kabagi kochonchi, upilipili mabagi awiri atatu. Tufuna kunena kuti zimene zizi zite ndipanga National Seed Board, yomwe National Seed Board, okay, yomwe cholinga chake ndikupanga mbewu, kulima mbewu mu maquantities akuluakulu, kulima mbewu zambiri, okay, ku mbewu zosiyana-siyana. Ndi cholinga choti Amalawi tizithoma kugula mbewu zija pa mitengo yotsika, ndikubweretsa contract farming pa mbewu. Okay. Ndikufuna kupanga makampani osiyepera pakati 1000 ndi 2000 musaope 3 hectares 4 hectares makampani zonse zomukaphatikiza bwino zikuzokhala mwina 30,000 hectares makampani oti landire magrant, oti magrant iwo agule ma greenhouse, agule ma fertilizer, agule ma chemicals, kuti mbewu seed ichuluke izigulisidwa ku National Seed Board. Seed Board alimi azigula pa mtengo wotsika, pamene mbewu zili pano sitingathe kutani kutukula dziko. Chachiwiri, fertilizer, ndikufuna kunena kuti zachitika ndi AIPs ndi chitsanzo chakuyipa mtima nkhanza ndi dziko. Sitingatenge fertilizer yonse ya dziko nkupeza kuti anthu osalandira fertilizer. Ayi, ndikufuna kodi anthu sanalandire? Few the season before anthu sanalandire fertilizer. Kwa tsuna bwera fertilizer Malawi kapena mukudziwa umene unabwera fertilizer. Fertilizer suna bwera Malawi. Madera a Eastern Province ndi Paris anthu analaperekanso ndalama zomwe fertilizer sanalandire. Tonse tuziwa. No more. Ndikubweretsa, ndikuthetsa AIP, ndikubweretsa agriculture output program. Pa agriculture output program ndikunena kuti Amalawi ndi anthu anzeru, ndi anthu olimbikira, atapeza mwayi akhoza kugula okha fertilizer, akhoza kugula okha mbewu. Imeneyo ndi phase yachiwiri. Phase yachitatu, kuti munthu ulime munda upange kafamu ukolongosoka, tipange ma cooperative, ulasuna pange ma cooperative, wena khandi mbamba ndalama. Tukubweretsa mabanki, community bank, rural development banks, ma cooperative banks, onena kuti Amalawi zitokubwereka ndalama. Mfundo yomaliza pomba ndi nkhani ya marketing. Alimi kumudzi amaberedwa ndi mamidomi. Chimanga kugulisa 4,000 kwacha, 5,000 kwacha bagi mjanuary, chimanga mtengo wake mdisemba chikukwana 20,000 kwacha. Ndi masiku anu wati ngonena kuti tiyamba po 40,000 kumakamaliza pachani pa 80,000. Pano afika mpaka 100. Pano afika 100,000. Ndiye kufuna kusintha policy yaine ikutere. Tikupanga commodities board. Kutanthauza kuti adimaki ndikubwerezanso item 1 by dictate and presidential decree. Sewera kuvina parliament. Malamulo alipokwanika Malawi. Alipokwanina? Alipokwanina. Okay. Commodities market, mbewu zonse zikulimidwa zokhudzana ndi magreni, masoya zikagulisidwa kwa adimaki. 5% 10% less than world market prices, or good prices, alimi asaberedwe. Adimaki akagulisa mbewu kunja. Anthu ogulisa mbewu kwa adimaki, anthu ogula mbewu kuchokera kwa adimaki apereka makwacha. Ndifuna madola ma forex ipite kuti ku treasury. Ndifuna bweretsa mechanization. Sono ndingokufusirani funso adube ndalama zichokera kuti chaka ndi chaka tikumaononga pakati pa 15 $20 million ujeni constituency development fund. Ndalama zili kumapala state of ndalama zimene zibwere tipange ma PVHO ang'ono kuti tikhoza kukhala ndi makina, matractor, zinthu zotezo. Private sector bwerani tindi join. Tikamabwereka ndalama, kupereka ndalama kwa alimi adzitani azikagula ma services, ama tractor, azikagula fertilizer wawo, azikagula ma chemicals awo, ma pesticides awo. Iyi ndi ndondomeko imene tikubwereza. Ndikhoza kulankhulapo mwina pang'ono tonse tikudziwa nkhani yosangalatsa kopasi ya ambuye Napoleon Zombe. Anamanga nyanja kudowa munthu mmodzi ndi boma ndikanike ndili president kuti ndiyambe kumanga water conservation projects kuti tizikhanditirira opitirira chaka chonse sizingateke. Ndeti kuyenera kuti mbali yomwe. So to answer my question, tikhoza kuthana nawo vuto lomati tilibe chakudya chokwanira. Ndipo
palibire Malawi should be exporting. Tupasa chisanzo abingo wantarika program ya was not that extensive kama ndikupeleka ulemu. He did a good job mtawi yake. Sina kandi food surplus the following mpaka na export kwa tandiza kuzima. Ndipo noba chinga ndikani cha kulusa mulungani kulugire ngati sikusokoneza kuchinju kuli 30 km chitapu chamadzi samauma tikalime mpunga kokako just chitapu chimodzi chokacho mwene ndikuzonjesa dziko lonse kulowa shire kumuchitina vira kuchokera bank project gwero kumaonesa tikozonjesa dziko lonse tipite kuchokera kumangochi kupita kuujeni kwa kachinda moto kuli chimalo tikoza kujetsa mpunga dziko lonse dziko la Malawi dziko lonse tichoke pamene kuti tipite kusalima dziko chikungokhala tichoke pasalima pita kuti chidziko chikungokhala tipite kumpoto malo akungokhala mafamu a press a corporation akungokhala mafamu akamuzena abimbi akungokhala isukuti tilindi serious wamiri tichite break pang'ono ziko mwabanda ziko ngati mwango tipeza kumene mukuone nayi ndi program ya Times Exclusive ndi Dr. Daniel Due amene angofika kumene kuchokera kwa America. Ndi dokota wamkulu kumeneko nkhani zake ukamamva zamphamvu koma abwera kuno kuti adza yesere ndale akuyimirira chipani cha Nationalist Patriotic Party NPP. Tichite break pang'ono akutipatsira programu iyi ndi Rainbow Pens tikambotenga wawo tipitira kucheza kwathu ndi Dr. Daniel Due. Times Exclusive ndi Dr. Daniel Due. Kodi ndi Dube? Hai ndino angoni. Okay. Pali bibe ne Dube. Sangoni. Mungo nama. Dube. Chabu. Iyo ndatembo. Tembo amoyo ifunda ndumozi. Okay. Dube. Okay, chabu. Nena nudi Due. Chabu. Ndizo. Tsopano mwabwera kumudzi kuno. Kodi mwafika liti? Adza. Mwafika padzana? Amalawa akukuza nokula kukhala bwanje. Wosa lizimene akundiuza koma zimene ndaziona ndeke. Kodi mwaziona lero? Mwaziona kale? Zimvesa chisoni. Katundu wadula muonera kuti mganizire munthu wakumudzi. Olo munthu wantawuni kumene zinthu sizotheka kunena kuti anthu akukwanirisa. Ndipo zikundivuta kumvetsa kunena kuti kodi anthu akukhala bwanje. Ngakhale kuti munthu ya mthumba mwaka kumana ndi ndalama zochuluka ayi. Chuma chaonongeka. Komanso kuona kuti kuona ndithu kuti mabusiness a anthu amene anali ndi mabusiness akona ndi mabusiness atseka chifukwa choti kulibe forex anthu alibe ndalama ndikutha kuona ndithu nena kuti pachizungu timati the economy has collapsed. Economy ndithu yasweka ndi chimene ndachiona choyamba. Okay. So chipani chanu mutawina president pa September pa nkhani ya economy muti banje munene kuti funso lanu mukana funso unena kuti mungalo wa mboma kuli mulowa mganizo da Malawi asankha umphawi umene uli panopa kodi aduwe za serious zinthu zi Malawi wanje amene anganene afuna kunena zikuchitika zipiripiri ndi Malawi wanje amene angakhale ndithu thunthu la munthu kunena kuti mimba tiye dazo kulungani pangalangali kunena kuti zimene zachitika zaka 30 ndikuzikonda koma sitibwerezenso zijazi iye akawena panopa ya titangobwerezanso akuzikhala ndi Malawi wanje boma likusintha tikulowa mboma ndikulowa mboma soti kuti uduli kungozitukumula ndikudziwa kuti Malawi amene akumva kupweteka ndi majority. 19 years kukhala ku America in fact 19 years yo sinde udokota lokhawo koma ndiye kuti makhala mwina mpaka 30 inde koma siza ku America api tati anthu andale ambiri ati ine ndimachokera ku Central Region anthu anga kumeneko aochewa andipangira ine ndimachokera ku East ayawo andivotera ine ndimachokera kumwera alomwe andipangira kumpoto kunde timangoti ositipa kuganiziranso zachitukuko amenewa tingosanga ka vice president andipa bingu wa Mtalika anawina Central Region 70% 80%. Chifukwa chani? Si chewa, sanali chewa. Anamulako anawina chifukwa chani? Mapolisi Amalawi ndi anthu ochenjera kwa basi. Ngati pali munthu wina kwandale akuganiza kuti chaka chino nena kuti ine ndimachokera ku East ndimachokera ku South ndimachokera munthu amene aganiza soka chiwiri sizichitika ndipo ulondono palibe kuvotera pabjeni tribal lines boma likutulukali latiyanjanitsa munjala
latiyanjanitsa mukudula kwa katundu, latiyanjanitsa mu mphawi. Ndiye mukuyanjana kumeneko ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti titani tipita kutsogolo kusankha chipani chatsopano. Ndingokuwuzani chinthu chimodzi. Anthu mwakhala pagulu chonchi, mmakangana mmadana, pakati pano pabwera njoka, mungapitirire kumenyana muzoti njoka iyo malise chimuchita cha mmenya njoka nkupitirira kukangana kwanu njoka ikaita choka. Mavuto amene tili nawo pano akuyenera kutha. Pavute bwanji amalawi tikuyenera kugwirana manja tione zina tisinthe dziko. Andi ndikufuna kupereka uthenga umene ngatiupereka kwa anthu andale abale, tatini tingoyang'ana kumbuyo kuti kodi taononga bwanji dzikoli. Tisachite kampeni ya matisheti, tisachite kampeni ya zitenji, tatiyeni tiunikire talakwitsa bwanji. Pamene mwandifunsafunsa la alliance pa yankho lake ndi pamenepo. Pali zipani zambiri zomwe tikulankhulana nazo zomwe zikufuna kusintha dziko. Tipanga mgwirizano woyamba ndi wa Malawi kuonena kuti tigwirizane tusunthe dzikoli. Azambia akuchita bwino, Amozambiki awa nkhondo zaka zingati akuchita bwino, a Rwanda genocide, a Tanzania anali kumbuyo kwatu akuchita bwino. Ndefa Malawi basi ndikakalionera kuti ayayi ine ndavotera chati chedwetsa ndi chani maiko ena mukuti akuchita bwino. Ifeyo chati chedwetsa ndi chani Dr. Duwe? Chati chedwetsa ife atsogoleri ndi amene tili vuto lalikulu. Okay. Tilibe chikondi ndi anthu athu, tilibe chikondi ndi dziko. Koma kwambiri tukhanga tikulamulira buku dzikoli kuchokera m'mabuku, sitikulamulira dzikoli ndi chikondi choganizira mtundu wathu kunena kuti tipita kuti ndi dziko likupita kuti. So nanzathu kukumabwera anthu Traore apangaicha akamuzo amapanga zimeneza amakonda dziko munthu. Wawa Magufuli president wankhanza wopanda democracy, koma taona amamanga dziko lake, amakonda dziko lake. Wawa mukunena Kagame Kagame ndi dictator. Ineyo mene nimapanga manifesto yanga kuti muone criticism kudzudzula kumene nduna za Kagame zimapanga kudzudzula boma lawo, kupanga mapolisi fo chokonda dziko. Kumalawi kuno mu democracy yathu palibe angapanga. Tikufuna ukutsogoleri okonda dziko ukuchepa. Ndifuna chipani changa chikuti Nationalist Patriotic Party. Ndifuna mzimu woti ndife dziko Malawi, mzimu wokonda dziko ndi umene umaso ukusowa mdziko mwathu muno. Komano panopa ndili ndi hope yaikulu. Ndikamva anthu komanso ndikamva civil servants, ndikamva anthu akuchudiciary kumene, ndikamva anthu akupolisi, ndiyosiyana kuti ayi kwakwana ndiye ndili chikhulupiriro chonse. Yeah, so on the economy zinthu zikhoza kusintha, osati kuti zikhonza zidzasintha mu forex mudzaitenga kuti. Okay, forex ndingopanga structure yamene chipani changa chikuganizira nkhani ya economy. Okay. Mukamapanga economics inu yabanda ndikukosani chitsanzo, mukamayenda mwafoka mwatoka mmayipitanisa kabasa, mmayipitanisa taxi, mmakwera minibus. Monetary policy ya ku Malawi ndiyofoka. Magavana athu kuyambira 1979 chuma chikalowa pansi chimene amadziwa ndicha devaluation. Ndikukumbukira mulungu andikhululukire minister Kandoda kunena wacha lidali ya mphamvu chuma chimayenda bwino zoti devaluation imathandiza za chabechabe. Bingo Ntarika ali ka video kawo kama noti kuti devaluation simathandiza. Ayi tikuchepekeredwa ku monetary policy. Ndi boma langa chimene chizapange chithu choyamba ndikubweretsa currency board arrangement pepani chizungu chachitali. Currency board arrangement. Okay. Yeah. Kwacha timangirira ndi ndalama ina ya mphamvu ngati dollar kapena timangirira ndi euro kapena timangirira ndi yen, kutanthauza kuti ikhala stable. So currency ikakhala stable ima mitengo ya zinthu izakhala stable, inflation idzatsika nthawi yomweyo. Chinthu chachiwiri tikubweretsa economic reforms. Panopa boma likasowa ndalama amachita print zimakhwefula mphamvu ya ndalama yathu. Tikaona budget sitimatsalira budget. Boma likutulukali ndikukhulupirira kuti akhandi 3 trillion deficit. Yapanga chani sitikudziwa. Tufuna strict budget balancing kuti balance budget. Ndikufuna kusintha treasury
kuli amati consolidated account chani account 1 account chizeje chochera ndalama tikufuna kunena kuti kukhale treasury bank mkati mwa reserve bank ikuonetsa bwinobwino expanded bureaucracy yoti tikuona kuti ndalama zikuchokera kuti zipitako makamba nkhani ya forex. Choyamba economy ya Malawi ngati ndowa yoti ndi zibowo mukhoza kumutuma namwali katenge madzi akungotani akutuluka thamanga madzi atayika ubweretse apo chilichonse ngapanga economy ya Malawi forex ndiyoboka ndikupanga ma reforms onena kuti ma banks currency ma banks ndalama zobera ndalama zomaba ndalama kumatulutsa ndalama iligale zenera kutha. Choyamba. Chachiwiri kupanga forex tapanga agriculture tili ndi mining ndalama zimenezi zikumapita kuti corruption. We need to put controls ya ndalama zamenezo mukumbukira amene president aboma lapano pale mene amalowa ananena ndithu ayi 80 million kumabedwa chakatinso 80 million atabo njirenda awanachita suu dziko la company ya ku America for 200 billion nde mudzifunsefunse kuti ngati akuti msonkho sunaperekedwe 200 billion mamillions amene anatuluka bwanji so tikuyenda kuti tiyambe kuyang'anira chuma chathu khobwe ku Malawi khobwe yekha machinga zomba ndichiradzulu amapanga khobwe kwa 150 million 200 million dollars kumene kuja kuchiradzulu kuzomba ndi kumachinga kumene kuja oloba chaka kumalowa 20 million dollars ndamuzopera kuti tikuyenda kukhandi ma controls. Dziko lathu sili kuyang'anira chuma chake ndi kuyamba kwa agricultural exports tikuchita expand agriculture kuzachoka forex. Lero ku Malawi kukanengo kuli ma Chinese akutola ma plastic aku Malawi ndikumapanga nsapato ndikumachita export kuti ku Mozambique tikuyenda kupanga industries ma industry tiyambe ma commodities oti tikupanga tokha ndikumachita export mupite mu Shoprite mupite mu mashopu akuluakulu 99% ya zinthu zikuchokera kunja ayi tiyambe kupanga ma products kuchita export. So pali kuyang'anira ndalama kuti sizikubedwa kuyang'anira ndalama zomwe tikumatumiza kusintha ma policy kuti boma la Malawi koyambirira lipezeko lili ndi control ndi ndalama zathu zimene so mukuganiza kuti inuyo mukhoza kusintha the economy nzotheka kobasi ndizabweretsa currency border arrangement imene naye within 6 months kubwera currency border arrangement kwajeza chita stabilize in my investments azabwera ku Malawi koma ndikubweretsa comprehensive controls on the mining industry. Sikuti ndikumene ndikudalira koma mudalira kuti ndikudalira agriculture ndikudalira ku mining ndikudalira ku agroforestry ndikudalira ku tourism chonsechi chikuyendetsera mwadzibwana mwanthabwala chitsanzo tourism munapita ku Botswana ndikhulupirira ngati simudapite ndi ku desert ukapeza kansinje kuti 900 million US dollars zimene amapanga ku tourism ife nyanja 5 ma national park mwakuti kupanga ndalama 50 million dollars ndikhalikira ngazi zimafika ndikufuna kuti ndipange ma controls ndono ndalama zikuthawa bwanji kapena ndikabweresa ndalama bwanji. Tourism, agriculture takamba, mining mwaona azungu akulankhulana ndithu bwinobwino tizipanga profit 500 million ulo munthu mmodzi ku Malawi dziko lanu mu project yanga ya mu financial planning athu expansion ya agriculture 4-5 years ndikubweretsa fisheries national fisheries Malawi ma corporation private sector tuenda kupanga 2 billion ukakhala tukutali umadziona zophweka ngasizimene malembera kwa America
will bring us $200 million, $300 million. Ikuvuta ku Malawi ndi will power. Will power. Sulu kupheka. Ntchito iliyonse palibe ntchito yopheka. Ntchito iliyonse ndi yovuta. Koma ngati dziko titakhala kunena kuti tayikira ndithu kuchikhulupiriro kuti tifuna kupanga. I get 10,000 men. Ichitsanzo chabwino mapondi nuna lokupheka. Ndatchula dzina ambuye Napoleon Zombe mundikhululukire dzina samafuna ndale. Abanga nyanja okha kukumba ndine ndingakanika kupanga 1,000 pounds ndina nyamata ndatsikana ambiri akusowa ntchito apa ndingakanika kukumba mapondi. Why not? So in fisheries alone in fisheries alone a 1,000 pond infrastructure brings to Malawi between 200 and 300 million US dollars every year after break-even point at 2.5 years. And the policy yaine ndikabwera choyamba ndachita identify mazone amene tinkoza kuyambira za fisheries zimezi zambiri tizapangidwa mwamphamvu ino mwana wa zaka 35 uyu kujeni ku Burkina Faso wakusintha dziko lake 2 years ndeife nzeru zonsezi ma PhD ma masters anthu anzeru amphamvu Malawi dziko lolimbikira tokonda tendere ngati tingakanika kukumba ma fish pond ndizipezeka kuti ndili yavi ku Morocco tizazipanga zimenezi. That's this one ndinena fundo imodzi and fundo ndiyo vesa chisoni ndipo ndingakondwe anthu atabwera munthu wandale kapena economics kunena kuti anene kuti adokota amene kunoganiza bwana 5 hectares ya mitengo ya paini imadutsa $1 million raw timber. Chikangawa 42,000 hectares anaisiya kamuso wina wakandipatsa account kundiuza kuti ndalama zimene zitinagulisa ndalama zinapita kuti the wealth of the nation has been fleeing. There is no control. Chinthu chichilibe mwini. There is no ownership. Ife akulu anthu andale anthu amu civil service, we have no ownership of the country. 42,000 hectares. Chikangawa alone, somebody must show 15 billion, 20 billion US dollars kuti zinapita kuti. And that's not the only forest. That's one industry. I want to talk about northern region. Panada bambena akasana bangazuzu coffee. His name is escaping me. Anafusa funso. Maiko ngati Ghana, akupanga Ethiopia, Colombia. Undikalo muchipatala mwanga nimeona Colombia coffee, Ethiopia coffee, Ghanaian coffee. Zijonje. Panzuzu apa pampota. Pali chonde chopangira coffee. Bwanji osapanga nzeru zakamuzu tikaphunzitse anthu tikachita support extension aids tikonze ma markets tikoza kutulutsa some hundreds of millions of dollars tilibe chidwi kapena tilibe kuthekera kapena tilibe chikondi dzikoli. Mulungu akandipatsa dziko ili lizakhala busy. I will boil this economy. I will boil this economy. Mulungu kundipatsa dziko ili I will boil this economy. Anthu adzabwera tidzakatenga anthu kuchokera kunja kuti eni akafika kukanika kuchuluka chikuchulukidwa zochita. We have got so much wealth in this country that it's very difficult. So what is missing is the willpower. There is leadership. There is no willpower. Komanso ife anthu na kumatenga katundu kuno makasiya ku Dubai, kumakasiya ku Australia, we have no ownership. And that was ya ku Dubai ndi Australia ndi itiso. There are offshore accounts. In this country, there are people who are dollar billionaires in Malawi, and they know, and I know who they are. When I get in government, I'll get them. There's billionaires in dollars. There are not one, maybe 15 or 20. At least 30 Malawians have money in excess of 300, 400, 500 million US dollars. No ownership. At least I'm not here to fight I'm not here to fight private sector. Why you've got billions of dollars got in this country by whatever means. Tachita ni create ma bond. Show ownership ya dziko lanu kuti mukuli konda dziko. Tachita ni create ma bond muponye kuti anthu tithandizike dziko lithandizike. Get something. Convention yanu muchita liti? 4 weeks from now. 4 weeks from now? Yeah, tikatubanga. Yeah. Simulachedwe? Tachedwa in a sense of time, but in essence the people who hold the offices for that for the appropriate offices are already there. You must understand kuti ndale ndi technical things zinthu zosiyana. Yeah. And when baso kwathu kuno zimakhala zimativutira. Okay. Ine ndikupanopa ndikupanga infrastructure ya ndale to deliver me into government.
for me to deliver a number of portfolios, maybe to deliver a number of parliamentarians. Yes. Nthawi yatithera chilipo china chimene munena kuti koma ndimafuna ndiyankhulechi zambiri koma ndiyankhula ndifuna kunena kuti amalawi ndikudziwa kunena kuti taye chikhulupiriro, ndikudziwa kunena kuti palibe trust ya anthu andale. Ine si munthu andale, ndikufuna kupemphani kuti tiyike dziko patsogolo, mukhale ndi chikhulupiriro. Pali amalawi amagulu osiyanasiyana amene sinakambe mu programu yanuyi, achinyamata, aulumali, azimayi kumudzi, komanso mmalokeshoni. Chonde musataye chikhulupiriro, ndipatseni mpata onena kuti nditsogolere dzikoli, koma musankhe ma member of parliament, makhansa, anthu onena kuti ali ndi chidwi chofuna kutukula dzikoli. Ngati mulungu ndi dziko litandipatsa mpata kuyendetsa dzikoli, ndidzalamulira dzikoli mwamphamvu komanso mopanda zibwana. Sindidzasekerera corruption, sindidzasekerera zinthu zachibwana. Tatopa ndi umphawi. Mudziwe chimene mukufuna, chimene mukusankha. Chonde tipatseni mpata, tidzalisintha dzikoli. Abana. Dr. Daniel Duwe, quite interesting hearing you talk. Funso lomalizira kuti muli babanja, muli ndi wana, mwabwera nawo? Ndili ndi wana. Okay. Ndili atsikana atatu. Okay. Ndi nyamata mmodzi. Okay. Nyamata ndi paulumali. Okay. Banja langa linasokonekera on mutual arrangement. Okay. Sit together. Okay. Koma ndi good connection. Okay. Ndi family yanga. Okay. Kutakubanja si chinthu chophweka. Chimodzi mwa zinthu zomwe ndinganero ndinalephera moyo mwanga. Okay. Koma I'm a good family man. Okay. And anthu anga, mwana wanga amene akubwera koma mapulani anga anasintha because of security arrangements, ndi chikhulupiriro ndakhala akubwera kuzandithandiza kuchita campaign. It sometimes gets heavy economically. Muli ndi azungu amene akuthandizani? Tini ndi anthu ambiri amene akuonetsa goodwill. Okay. Anthu ambiri amene akutithandiza panopa. Okay. Yeah. Ndi up to now ngakhale kunena kuti sindiyamba kulula manamba taononga ndalama zochuluka kwambiri kufika pamene tilipo. Okay. Yeah. Mmene zitsanzo muona tikapanga misonkhano yathu kuti anthu anachita invest. Okay. Yeah. Zamphamvu. Yeah. Koma amalawi nsonga ndingapempe. Anzanu tu amene ali ndi mabusiness, amalawi amene makampani amene afuna macontract kuboma akuchita to invest kuzipani zawo. Okay. Anthu amene akufuna matenda zili kumeneko. Anthu amene afuna mining akuchita invest. So pano amalawi ngati tikufuna kusintha tichita invest chiyani? Tichita invest ndikapepala kaja kovotera kaja. Okay. That's the investment. Ngati tikufuna kusintha dzikoli, chonde tisavotere munthu shora ali magalimoto ambiri, tisavotere munthu ali nchuma chambiri, tivotere kuchokera pansi pa mtima tikufuna kusintha. Ine ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti mulungu atipatsa dzikoli. Ndikunena kuti atipatsa dzikoli chifukwa September ndifuna idzawine Malawi. Okay. Malawi idzasankhe munthu wa reform. Okay. Tikangotaya mwayipo dziko lathu liyoyoka kupitirira pamene lilipo. Ndikukaike ngati kulikotera kuti ngapitirire pamene tilipo. Koma ndi chikhulupiriro kuti amalawi achita invest. Kaya munthu makhala pano family yanu, azinzanu, mafumu, tauzani anthu anu tisankhe kusintha kwenikweni. Nationalist Patriotic Party, Dr. Daniel Duwe, ndidzalamulira dzikoli. Ndikuyamikeni kwambiri chifukwa chobwera komanso kuti for considering Times Television to be your first media house to give an interview. Mwatilemekeza kwambiri. Yeah, inenso sindichiona kuti ndi chinthu chophweka. Amalawi ambiri mwatipatsa mwayi kuti tilankhule ndi dziko, komanso mwatenga munthu woti mwina anthu samamudziwa. Choncho ndi chikhulupiriro kunena kuti Times ipitirira kukhala fair ndi kuti patsa mpata kuti tichite showcase zinthu zimene tikupanga. Tikufunaniza bwino zonse once again Dr. Daniel Duwe. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Program iyi ndinali ndi Dr. Daniel Duwe
amene ndi dokotala wamphamvu ku dziko la America, doctor of doctors. Intensive care. Yes. Komanso ndi tsopano abwera kuno kumudzi kuti apikisane nawo pa masankho amene tinawo pa September 16 under the banner ya Nationalist Patriotic Party, NPP. Malawi.